Hey kanene, umuntu ukhule esitya amagwinya kaSisinandi. Yo, engemandi kanje guys, niyawakhumbula? Namhlanje ke ngizonibonisa ukwenza amagwinya but with a twist. Phokoza iflour, swekile, tyiwa neyeast esityeni sakho ogqiba uzamise. Ejagini ke uzogalela ubisi, then dyump iqanda namafutha ogqiba uzamise ngamandla kaSamson. Phokoza ke i-wet mixture yakho phezu kwe-dry mixture ogqiba uzidibanise, then uxove until intlama yakho ke idibane ibe right. Yombathise ngefaydukhwe ke intlama yakho ogqiba uyiyeke yonyuke. Xa intlama yakho seyirayithi uzoyiqhotsa ke emafutheni ashushu. Uyabona ke mna phaa ndisebenzise iphini ukujonga amafutha am uba shushu kanjani. Uzothatha intlama yakho uyibumbe ngenqindi njengobaby Jake ogqiba uyiputyuzele emafutheni atshisayo. Uwayeke ke amagwinya akho adanise emafutheni njengasepotsoyini. Uzowaqhotsa ke amagwinya akho until abe golden brown, making sure uba avuthiwe. Guys, nenze sure avuthwe ngaphakathi ningazityisi intlama eluhlaza. Enjoy!